Merhaba Şermay Delal û Şermay Bimarik. Ma dersê şeşin dest pêkên. Dersê şeşin bölüm dîn gena, yani kısım dîn ra dest pêkena. Pêl punca siyowin ra dewum ken. Enêt ma hîn kwên zerrê kitap û meعنê in kitap. Çine ya ina meعna? Hîrî hev dîn heq est û in hîrî hev dîn hîriyê wext farklî dicûye û hîrî heb beyt boyut farklî dicûye. Eğer ez wazen enîn îfade bikir, çinê hîrî hev dîn in wext yên farklî û in beytê yîna farklî çi qede biya, ma gerên enê fehm bikir, ez gerên enê binê analîz bikir. Ez wextek qicik bû, pîrîkûn me rê rê mira vetîn, vetî hîrî heb dîn heq est û in hîriya mêz tiravetîn dîn İbrahîm. Enên re ew verîn Yahudiyê ya, ey dîn Xristiyonê ya û ey hîrînîz, ey peyînîz bisilmûntiyê ya. Vetîn ena bisilmûntiya raşt niye. Hema însun bisilmûntiya raşt nîsan eşnawa. O cara min hîn merexke ena bisilmûntiya raştî çi qede bena, kê biya û kum cad biya, ez hîn qicê xwe re ku tu eyê dim û pêrs dim. û êr re jî me ina fehmke, însonik in dîn sanaşinê, tarîx in dîno sanaşino, in pyorê yû hetra şaş rasoce. Yani înson êr hem dîn şaş fehmke, hemîz tarîx in dîno şaş fehmke. Ê re herçî yûniş hoşe. Ez inê vaç bisilmûntiyê yû hetra bêtunê ey wirt dînûn bînûn ez. Ey re wextek ma vûn bisilmûntiyê, yû hetra bêtunê ey pyorê dînûn verînûn ez. Semêd eya in kitabet hêverî ma ey dînûn verînû sanaşinên behcê ma rasên dîn peyîn, dîn kainat ez tiravûno, kê bîyo, çi qede viraziyo, înson hetû êr çi qede înye şaş fehmke, ez gereno eyê îfade bikirîtiyat. Pe in kitaba bisilmûntiya raştîk ha îtiya nûsena, pe înya ma rasên pîrîkûn pîrbayûn mag veriyekê çiqas aqilî b, werê ma aqil yên, çi qedek aqil hûmat elê b. İkî ez wazem binê derheq vatê verînû ra behs bikir, vatê mîtolojî ra behs bikir, sonokû ra behs bikir. Genel nûmeyên mîtolojî. Ez înê ji me re baş hetinok vatek, hetinok sonikek, hetinok mîtolojîk ey kweyûn mat vejiya, eya mîtolojî werê aqil înson êr pê qalûn êriya omeya niyapîhet tiravejiye. Feqet zerrê yet yo zûneya zaf xwerê est a. Ey re vatê verînû zaf muhîm, vatê pîrîkûn ma zaf muhîm, ey re mîtolojî zaf muhîm. Yani ez inê vaş ey vatuk pîrîkûn ma vetîn pê sonokûna, pê mîtolojîna, ey pyorê ye yo îşaret tarîx înson homo sapiensis hêke. Ey re her yo mîtolojî zerrixwet yo tarîx ona pîhet. Mesela şima zafiyê vînên her yo mîtolojî est a, rê dunyat, medeniyetût farklî farklî versiyonên xwe hat dewûm kena. Na mîtolojîk ha cêyûn bînût, kültûrûn bînût, milletûn bînûna gêrena. Feqet monene yo bîn, mesela en muhîmê yê hot birêk, meqara cûyên payokûtîk e. Ina mîtolojî bütûnê dunya de, bütûnê kültûrên dunya de est a. Eg ma bûn cisse, in pyorê mîtolojî tek yo kwek re ye. Ew kwekîs yo zûneyê xwe ver hûn resnen ma. Yani eya zûneyek pê wext yekî dest pê ko, eya zûneyek ver yekî pîrîkûn pîrbayûn may ver yekî arda. Pê eneya ma yo çi fehm kên, pîrîkûn pîrbayûn mayê ver yekî wextekî yeka dest pê ko, çi qede tarîx xwe, çi qede viyartê xwe, çi qede zûneyê xwe
pe yo suna, pe mitolojuna, pe sunukuna çiqede art rasno ê rêjma. Eğer ma en mitoloji takip bikirse, معنeyna raşt vînse, en mitoloji yo hetra ma bên girdun wext dest pê kerdiş yekû, yani Neolitik çağ, o ceras ma îşken wêt Neolitik çağok vêr Neolitik çağ fehm bikir. Enê ma gunrin bizûn her mitolojit, her sonekit, her vatit, her yo kavramek ho tevyeran, her yo kalek tevyerana, o her yo şekil, biçimik tevyeren, in pyoreye işaret yo zuneye tor verino. Mitoloji yo mana dunma pe metaforika ma eşken fehm bikir. Êroj hîn pê niştûn min a, pê kitabûn min a însun êşken xwariyê enên fehm bikir, oxtra pê êşken newo meعنûniyê vîn. Newo meعنeyê belkes eya en raştiyê, ey batûnê, ey qalûnê, eya mitolojiyê, ey ayetê û ey sunûkunê. Yani êroj çinê ma vaç, vatê xwe, düşünce xwe pê ey qalûn guherib ey însun mabûn. Eira herçî cad nîn fehm kerdiş, herçî pê sebira geşterî ben, behecî yan fehm kerdiş. Êra zo zaf çi ez ovûn û millet jê miravûn a çû nîşken bi fehm bikir. Eira çû zaf tu dimnîn. Inê ez ji me re baş, ez çê zafo nigêreno xwedim yo riyez biras. Ez û gêren xwe îfade bikîr. Fakat in ifade kerdiş gereka kum çiqede wazen beşne û otir niye? Ez çiqede wazen vaç, ez çiqede êşken vaç, ez û gêren pê eyê îfade bikîr. Hêv geşterî bikîrî eger şima wazen sabir esse. Ek çînûse hezar yo gure dünya zatena. Wer kar gure xwedim yani inê ez baş, eger herkes herçî fehm bikêrîse helmez enqedî yo hel nûme. O pure zunayê antik dünyaz, pure zunaya verînis, zaf rahat o min rasen hatûrêcin ma. Eira însun dönem dönem zunayê kenvîn enqede semê yo merdim, yan yo zunayê keşifken, eya keşifêz, eya zunayêz tarîxê de hest e zaten. Hûn newera vecan weriye, ho qede însun êr ho gêren îfade bikir. Eira ez vûnû derheq viyartê ma re zaf çi ma kovîn, zaf çi ma xwe vîra ku sê tirû ma hê dinya gêre. O nîvecan behecî maşîn ey ceyûn bînût sê rehaş mit gêrên yona cuyeyîş ez nûçinî. Di hêv ena dinya safî kir, hema tişên ey ceyûn bînûna gêrên cuyeyîş ez nûçinî. Yani ez inê vaş, pyorê mitolojîk hê rê dinya digêrên, in pyoreyê tarîx ra yew zûneyî hê xwe dişarinin. Zaf yê mitolojîs êrez zerrê kitabûn kutsalût nisiyê. Em kitapeyên mishaf. In mitolojîk zerre mishaf dinûsiyê, in mitolojî yo hetra zûneyî tarîx hê xwe dişarinin. Fakat fehm kerdişiyên otir basît nî, otir sade nî. Fehm kerdişiyên yo zûneyê zûnû wazen e. Eira pê in kitaba bi silmûntiya raştî û şerîatet însun êşken teknîkeyê zûnîs fehm bikir, hema oxtra pê biyor mitolojî û tarîf bikir û ey niştûn, ey ayetûn zerre mishaf, hema oxtra pê êşken fehm bikir û bila kir. Yani min dêrd min nî û îlexî ez yo zûneyî bîdişima. Min dêrd me ewok ez bêjk xwe îfade bikir, ewek wazen me geşterî bikir. Eira eyek ez ê vûnû derheq zûneyî digereka biyor bîn analîz, biyor bîn vîneyîş, biyor vîneyîş û oxtra pê hema gereka însun enîn zerrê unîversîtet, zerrê akademît biyar tîverin, hema binêsî, hema yo bine fehm bikir. Ewek ma fehm ku derheq dînû ra seyîn ra dest niya hema. Seyîn ra newê hema hepawê ma gereka hema ma ji xwariyê, gereka ma eyê ca kir, biya sêr erdû însun gereka eyê fehm bikir. Kendîken heyat xwed o hîn yêr me na. Fakat hêverî gereka gon fehm bikir. Ma gon gereka hêverî fehm bikir. Eyak en pênît nisyena, ez dixwazeno ey en vêrnît vaç. Hîrî hev dîn hûmet alê, hîrî hev dîn heq,
hîriyê farklî dönem re wext re yên, hîrî farklî boyut re heye. Ez wazan û hêverî ina bîyor fehm kerdiş. Her yo dîn xwed yo zoneyê, xwed yo biçîmê yo kültûr ha xwe diçarnena. Dîna werîn, Yahudiyê di sê hezar ser dest pê kena, bilîm yanî zoneyê êr von paleolîtik çax. Yani înson saydarê ra hîn binibine ben cêye, ew înson oxtrape hîn sîstem hafıza tê bişen, ESP zûna tê bişen, behecî ez hîn zerrî kitabê dinînî ji me re vono û oxtrape ew dönemîs, ew kültûrîs tira von Yahudî, yanî paleolîtik dönem yo hetra Yahudî. Em kültûr nizdê 150,000 ser dewûm kir. Hetû 50,000 ser ciwa ver. 50,000 ser ciwa ver, înson saydar hîn bîyo cêye, oxtrape zerrê miqarot, zerrê kefût nizdê hîrês 5,000 serîs mîyonan miqarot venan, بعد انê cemet peyîn dönemê cemet peyîn 60,000 ser ciwa ver hîn helyana, oxtrape vejiyan ser ardo ena dönemê miqaro tira von dönemê xristûn. Êra dîn xristûnê îtiyat dest pê ken, nizdê hîrîs 5,000 ser dewûm ken, hetû 50-60,000 ser ciwa ver, wextek hîn newrotik dest pê ken, enî înson bîn erd, cemedik ser erd ra hîn helyan binibine hetetê erara tit ey kuyûn mawa hîn dest pê ken dewûn verînû virazen. Wextek dewûn verînû virazen, pê yo zoneyê ya, eya zoneyês bi wext miqaro ra hayana cîr. Êre însonik wext yekî dest pê ken, yo zoneya zav kihûnîs ha cûyeyî şiyet. Yani eyek pê mîtolojiya, eyek pê vatûna, eyek pê sonukûna ma re vejêya derheq hîrî hev dîn heqa, em hîrî hevdîn yo hetra rar homo sapiensit hîrî qêdê farklî yo cûyeyîşê hîrî qêdê kültûrê ey re tira von hîrî hevdîn İbrahîm. Hîrî hevdîn İbrahîm wext paleolîtik re yanî pê homo sapiens dest pê kene yana hatû êr rastsana. Em hîrî hevdînû yo bine ez terîf bikir, wext paleolîtikît înson verîn yanî wext saydarot di 3,000 ser ciwa ver, ey înson zihînsel yo devrîn viraşt, hetû o wext saydarê kerde sada pîzê xwe kode, oxtrape hetunok zoneyê ciwa ver est e, eyêzgen xwe ver û hîn oxtrape çinek zûn, çinek mûsen eyn hîn qêd ke. Em dönemê paleolîtik tira von biratî, êra qalê birahîmî êr ma pîyo pêxmer zûn yanî Hezretî İbrahîm zûn hal bikir, qalek ha zerrê ena terîmê İbrahîmê eya qal ha îşaret birê kene yanî sîstem verîn, kültûr verîn, bîn felsefê biratiyê divirezîyo. Ena kültûra verînê homo sapiens nizdê 150,000 ser pê koloniyê hengû cûyawa. Çi qedek zerrê koloniyê hengût, zerrê çi qedek zerrê herîn hengût hîn çi qedek xebitiyên se, ena kültûrê homo sapiensa verîn, ena kültûrê homo sapiens di 3,000 ser ciwa ver dest pê kerda, em sîstem hengû ra organîze xwe viraşta. Wext saydarê yo êra ena qilan, ena kültûra verîn, wextek hereket kene, hereket xwez pê sîstem vergû, sîstem vergû organîze xwe dixebitîne, eyêz behecî hema me xeber dûn. Nizdê 150,000 ser em kültûr em qede cûyan hetû wext miqaro. Wext miqaros werê bi zoneyî tira von mezolîtik çax. Werê bi mez tira von wext miqaro. Em wextîs yo hetra tira von wext xela. Çine ena xela? Înson bîn erdê dicûyên. Ser erdê di wextek pyorê yê cem edib, bîn erdê ew înson sê heşû cûyên, sê muercilo hereket kirdîn, cê xwe vireştîn bîn erdê. û weriyê xwazib kiştî yet. Ena dönemê miqaro dönemeke en çetin dönema. Êra wextek me qale miqaro kên, veriye gotên tarîx miqaro zav xwero, zav terîw, çû nişken raştîvîn, çû nişken bigêrce. Zafî talikeyê zêst. Talikeyê wer çînû.
eğer ey xwazê çinê bînse, ey înson mixaro nişkên dinyat vinir, eğer yê dinyat nişkên vinirse, biyolojik olarak mez nişkên bî dinya. Eğer pîrîkma gerek pay bivinerdin, karşı gala yo zunayî gum bibe. O kültür dînîs yani travon Xristiyonê zerin mixarot dest pêkan hetû wext yekbûye. Eira rej wextekî qale Xristiyonê kên, em ê gon bizûn Xristiyonê yo kültûrê ku wext mixarot ciyo û wext verî yekî ciyo. Ey hêrînîs wext yekbû yani Neolîtik çax travon. Neolîtik çax wextekî hîn xelo verîn kên cêye oxtrape hetû eğer eyêz hûn rastnence yo hetra kültür verîn wext Neolîtikîs dîn hîrin biraziyan. Travon Silam çağı. Behcena qalbiya İslam fakat qala verîn Silam çağı ye. Çiqede kültür verîn wext Homo sapiens diviraziyo travetîn kültür biratiye ey dîn di wext mixarot travetîn kültür xela û ey hîrin dîs travon kültür silûm. Eğer rej silûm dinyat tek yo hereketa pîyorê dinya sanaşnena. Qale silûm wext Neolîtik re heyena. Eğer rej qale İslam yo hetra ana qal re, ana felsefê Neolîtik çax re heyena. Zûneyê akademî êr travon Neolîtik çax, êz travano Silam çağı yani çaxê silûm. Eğer ez wextekî qale hîrî heb dîn heq ke nû, en hîriya me dîn her yo dönem, yo kültür, yo boyut farklî dicûye. Her yo dönemîs zihinsel yo devrî muwazen. Eğer ez vûno pîrîkûn me her yo dönem biyarnema, guherêv me aqil me cî nirasin. Sêr peyûn Alpa yo merdim Neandertal dî. Di 3000 ser civakê re hocûye. Aynı qêdê maw. Maz yo hetra hê Neandertal re ye. Nizdê hotê hezar ser ciwaver yo cinî miyôn Mezopotamya dî. Nizdê hîris hezar ser ciwaver zafiye estê, zafiye înson, zafiye fosîl miyôn Anadolu dî. En pîyoreyê mejnên makî înson dewamî en xetet ciyo. Hetetê en rûyê spî ser en xet Anadolî û Ewropa ve ciyo. Nizdê 2000 serek înson ho îtiya we en zaf ciyan. Ê rej mixarê Altamîra İspanya û mixarê Şowet Fransat mahê vînênek pîrîkûn mayê o wext aqil yên guhere ma kwek qîç sabî hesibî. Pê ena zûneyê ma hîn fehmkênek ma înson êr tarîx verîn re nizdê 2000 serek farklî wext re boyut re vêren yo înson re ma heye. Ma model peyînê. Ma modelê wext yekbûnê. Modelê peyîn înson Homo sapiensê. Yani Homo sapiens nizdê 2000 serek hîrî qêdê devrîm kê, en hîrî qêdê devrimîs ê rej pê ey dînok me sanaşinin pê eyna Homê viraştir fakat înson înî fehm nike tarîx yinîz art rastne dîrî hezar ser eğer însonek nişke tam tarîx qêdê kurse nişken bütüne yo rar eya zûneyî fehm bikir. Eğer înson êr غلط فهم کرده یو هترا تاریخ اندینو انا غلط نیوردن راشتی بیور سر اردو yani guerebiyên ya da guereb zûneyê êr çiqedek înson sadece en hot 8000 serek hot dinyat. Sankî ocra berçînû, sankî wext yekî re berçînû, sankî wext mixare re berçînû, o qede xwe hesab kin. En înson ocra hoye. En înson êr pê Homo sapiensa xwe yanîtiye. Eğer zûneyê yêz ocra heyana. Ena zûneyê êr binekerdevîn feqet ena zûneyê ro herêmûn rasen ای زینوکیانو غلط بنا از اینا غلط یونش فهم کرده شی تاریخ دینو سر از یو جیشی واش iki وقت سومروت نوو سیستم yazı برازیان تراون akatki Türki travon Sümer çivi yazısı akatki rape enho aramki vecana aramkiz dest raştra raş çıkada Kur'an nişte ev qedra nisyana pe mürekkeba nisyana oxtrapez en mühimeye hîrî heb kitap heq nûsîn pê en yaziya. Ma eğer düşmüş ben
mavunde tarih ana zûneyê ho girdeyê ew roj niştîş in kitabû. Niye? Vatı pê hafizûna hezar serrûk ho dewûm ken. Em vatê omê qê dibî pê yazîya. Eneş magun bezûn. Yani 10,000 ser cuaver wextek İncîl nisiyo, 10,500 ser cuaver wextek Tewrat nisiyo, û 1,500 ser cuaver wextek Qur'an nisiyo, meshaf nisiyo, eneş magun rin bizûn, înye tarîx ra yo zûneyê yên, yo vatê hafizû ra yên, eya zûneyê ocat qê dikin. Boş ma dîqet bikirse her cat yo kodîfikasyon est a zerre meshafî. Înye الناس مجننا ماكي أي كتاب بي معلمونا ومن نشتش بي عالمونا ومن نشتش çünkü يو صنعت است زاره اون نشتشید فقط زونهيك هزاره أي كتابود أي زونهي ما بين راسنا تاريخ هومو سابينس حتو انگوره 1000 سر نيو ايرا ازوفونو اتيا كريت مكيري خو وقتی که به این کتاب بسلمونتی راشتی و شریعت بیور فهم کردرسه بسلمونه ایریز پیور دنیاس فهم کنه بسلمونتیه یو هترا چاخ یگیو نولوتیک چاخا سمت پیور اینسونتی اومیا aynı قیده خريستيونز فهم کن بسلمونتیه سمت پیور اینسونتی اومیا aynı قیده یهودیز فهم کن بسلمونتیه سمت پیور اینسونتی اومیا Eğer بسلمونتی یو هاترا سیستم یگیو fakat Samet ene fahm kerdiş ser yo zihinsel devrim lazım. İki ez bazen bine derhak zihinsel devrima bahs bikir. Zihinsel devrim ez enqede vîneno. Hatû eğer çi qedema düşmüş bî, çi qedema xwat ko fikir, çi qedema xwat ko tabu, enin ra beş xubît kişt, wet inenit çine asta bigêr eyin, xwariyet yo meعنavîn sınırın xwara tibarek. Eğer ma eşkin fahm mekir, düşünce mar, zaten sınır niyor. Magum beşk vec wet sınırın ana düşünecek mer niye var. Eyes pe zihinsel devrim bana. Yani magun hattu eğer çinera ma iyinu ko mutlaka o kadar magun otur nivin, magun vaz ni belki yona ma'neye hasta. Belki aya ma'na ha zaf khare. Herkes dünya kede khuzun. Ama kes nizun ew qêdê ey merdim, ew qêdê ey herkes zerre zûneyê okyanusê dünya yo damlaz niye. Semet zihinsel devrim ya, magun heverî bizûn zûneyê bipaçînû. Eira hatû êr çinek mazûn se pe enîna êr rapez çinek ma Musên derheq in tarîxê, derheq in Homo sapiensit, derheq in kültürük çiqede nîyopîheta homa hatû raso hêdma enînîz yêdiyet ma hîn êşkên fehm bikir bine bine. Kêk ma înê er nêpîheta kombînasyona enên ma virar se oxt ma hîn yêdiyet êşkên meዕna bicê. O behciz ma êşkên Göbekli Tepe îzah bikir, Çatalhöyük îzah bikir, Sumerû îzah bikir, Misirû îzah bikir, Latînû îzah bikir. Eğer en vatûn xwat çinek ezovûno belkes şima hê pê ecêb mûnin, fakat hêverî şima gon bizûn felsefet gereka hêverî çûbûn ecêb mûn. Yani şima çend ecêb bimûn en hê şima êşkên me fehm bikir. Devrimê min a zihîn ez hema wextek destserre bîyo me mekteb xwe qêdina çêlîgit me da pire şûmyalo vêr pîrikûn xwe. Hîrî ser ez verînet mena. Zerre en hîrî serrût mizûneyê şûnetî girot. Çobanlık kültürü trabın. O kültür xwe pîrikûn xwe re girot. Ena zûneyê xwe ji hatira me pîrikûn xwe re arda. Eya dewre me arda. Ewek vizyer me şimer nişt, ewek êr ezo şimer nûseno, ewek êr ezo şimer vûno, îna xwe vernûme. Înye qecêra hê me dicûye. Enîn ez viraşta, enîn ez arda we ver ina qemera û pê enêya beşkişmar var. Hatû dest çar ser newrotik çax zerre miyalûnit ez Museya û bütün yöntem newrotik çaxis miyalût ey hîrî serrût min dî, ey hîrî serrût çinek min fehm ke, ey yo hatira mîr bî yo çila in wext min nivîskar et.
بعد ان دست شهر سر رو از ما چولیک ما گارسونه که حتی شف گارسونز اراسیو دست هشت سر از زوجو بحشی İstanbul inşaat işçiliği mi ki o dest nevit az mo İtalya o nızda visti serik az o İtalya se maciro cuyano yakim bikiri ninig era zo şmaravunu merkez ana zoneye ey hiri serik zerre ey miyalunit mvyarne ocara heye girdeye zoneye me yo hetra ha girdeye ey hiri serrun miyalunit Eyra kültür şuneti az enevunu o kadar mühim ku myon hiri hab din haktis kültür şuneti ser destiyat tepşen an hay mühimati donce. İşte en kültür şuneti heveri puncas huzar ser cuaver ey kuyuna brazyen. Neolitik çağ pe en kültür şunetiya brazyen. Bazı yaşmar detayın vunu kültür şuneti çıkıdı maniye asta çıkıdı mühima. Eyra wextek me yobine wext yegû sîstêm şûnetî fehm kese, oxt me yêşkin wext vêr yegû fehm bikir, wext vêr yegûz ew aqil pîrikûn pîrbayûn mayok me nişkên ciras. Mer aqiliyên çiqedek boyûtê humatalê re xwe ye. Ser en kweyûn Toros'a pê en medeniyeta eyek min dî eyek min fehm ke, eyek ez rasto ji pê ena xwereya eya zoneyê eya rej min fehm ke ez çend hey cahîl û me çend hey cahîl qarşî zoneyê pîrikûn pîrbayûn mat. Eyra wextek ez qale dest pê kerdîş wext yekû keno yani Neolitik çağ ez inê hîs keno çiqedek ez û zerri yo üniversiteyê yo akademiyekê Neolitik çağ dest pê kena. Fakat vêr in Neolitik çağ, vêr ina üniversite, vêr ina akademiyê dest pê kerdîş Neolitik çağ ez wazin şima bêr vêr Neolitik çağ. Hêverî me gerabinê vêr Neolitik çağ fehm bikir. Ez hîn dersê hotin ra me dest pê kin. Dersê hotinit me hêverî qale dîn verîn kin. Yani Yahudî. Zazakî tiravûn yê xwe dî Tirkiyeyê o kendini buldu. Eyra dersê hotinit me hîn kwên dîn verîn, me fehm kin dîn verîn kum cad, çi wextit, çi qede biraziyo o senî dewam kerda dersa bînit me xeber dûn. Hatû pêl 50 hotin mawî xûnê dersit 58 ra me dest pê kin hatû çaşe. Me qatê xwe bê, huma dorî şima.